Our only request, Your Excellency, is for the provincial government of KZN to emulate your example of respecting our king. A senior leader of the ANC in this province, Mr. Begimtolo, who is in fact the... Besicela ukuthi sihloniphe usuku esekona ngishaya ngicela uhlale phansi besithanzothula isilo uyawulimaza umcimbi omuhle kangaka wesilo sasoSuthu. You are becoming clumsy and esizathu esenza ukuthi sihloniphane ukuthi okade phambili ngaphambi kwakho beyihlonipha into government. Msindazo socela ukuthi kwehlonipho usithulele isilo singawoni umcimbi. Socela ukuthi isilo umcimbi owakho wena silo kaZulu Natali ongamele ndlulamithi yamakhosi ngeke samnikeze ushenge usesilimazile ispace phambili kweyicukuthwane zigcwele ngaphambili. Sindazo socela ukuthi usithulele isilo sicela usithulele indlulamithi yamakhosi sisukume sime sonke ngaphambili samkele ingonyama esesihlalweni njengamanje. Sindazo Mongameli sefikile zonke lestage. Akala siyabingelela sakwamukela Mongameli kaZulu Natali. Sikhulekile Mongameli sathi bayede silo. Sathi bayede ngolomnyama bayede ndlamithi yamakhosi. Sikole isilo. Mongameli kosuku olukhulu ngokho wesilo. Undunankulu kaZulu Natali. Isibongo sakudube ngaphakathi. Usuku olukhulu Mongameli. Usuku olukhulu Kwaceza, usuku olukhulu kwaZulu Natali. Usuku olukhulu eSouth Africa yonkana. Sizoqhubeka sibe kanjani isindisilo samakhosi. Yes,